Ingat, subrek itu gratis, gak ada ruginya kan kalau lu subrek. Auto subrek apa subscribe. Set, bodong itu. Set, lu punya rokok dua dong. Mau bayar tuh? Ya, goceng doang lagi. Ya, gua ngutang lu dah, ngutang lah. Lagu lama ini anak. Oke. Ya lah gitu amat lu. Gua orang mari, nanti gua bayar duitnya. Tuh gua kasih ntar. Gak bisa. Pelit temen lu jadi temen. Bro, udah nih. Tapi ada syaratnya. Yah, lu pakai syarat-syaratan gaya-gayaan lu. Apaan sih? Pijitin gua. Buset deh, songong banget bocah ya. Yaudah madep sana lu, tuh gua pijitin. Yang enak ya. Ya, yaelah. Yang enak gua kakak kecil rokoknya lu. Rokoknya dulu. Ya udah, yuk. Nih. Nah, gitu dong. Pijitin. Enak nih. Enak lah. Ya udah madep sono. Iya. Emang enak tuh. Lama amat sih. Set deh. Parah men tuh bocah. Malah kabur.